Það er langt síðan þú hefur spilað í annari deild. Hvernig, hvað segja menn svona eftir tímabili? Herði, ég segi bara fínt, þetta var algjörlega nýtt fyrir mér. Ég var að upplega bara í rauninni algjörlega nýtt á mínum ferli að spila hérna, fyrir nágrannar félagi, hérna Njarðvík og bara svona í fljótu bræði svona eftir síðasta leik þá bara hérna það rosalega margt sem búið að koma mér á óvart bara í heilt yfir bæði sérstaklega hérna í Njarðvík aðstaðan hérna alveg á pari við mörg úrvalsdeildarfélög og mjög vel staðið á klúbnum og svo sér maður á þeim liðum sem maður eru að spila á móti að aðstaða og umgjörði alveg til fyrirmyndar og bara algjörlega á parið með að við mörg úrvalsdeildarfélög þannig að þetta búið að koma mér virkilega óvart og í rauninni gæðin pínu líka ég held að væri ekki þessi gæði sem í bóði hérna en í fótboltalega séð minnum. Já, fótboltalega séð hjá leikmönnum og hérna það eru ég myndi segja að væri svona heilt yfir það væri svona 2 til jafnvel 4 leikmenn í hverju liði hérna sem að eiginlega erindi í efstu deild. Ekki endilega eins og lykilleikmenn en svona leikmenn í hóp og jafnvel að taka mínútur hjá einhverjum félögum og hérna en þetta búið að vera gaman. Hvernig svona hvað segirðu svona með ykkar gengi í sumar? Já, það var mjög tvískipt, við byrjuðum náttúrulega alveg engavinn á þann háttin sem við vildum og við vorum frekar lengi að púsla okkar liðið saman en setnumfyrinn, hún búin að frábær, við töfum einu leik í síðustu 11 leikjunum og endum með 20 stiga úr síðustu 11 leikjunum sem bara frábært af þeim hvað 31 stiga sem endum með þannig að setnumfyrinn búin að vera alveg frábær fyrir okkur og maður hefði svona kannski ekki vilja hafa, við auðvitað þegar maður vilja hafa svolítið allt mótið en þetta var svona framar björtustu vonu setnumfyrinn en fyrrumfyrinn var líka virkilega slök svona heilt yfir og það kannski hefði þurft að vera meiri stöðuleiki heilt yfir svona yfir sumari en setnumfyrinn búin að gott að enda þetta svona, virkilega gott. En horfa menn kannski á það bara þannig að það sé gott að hafa liðið bara svona einhverstaðar mér fyrir veringu samt að dóla í þessari deild svona eða viljið þið verið langt að komast upp í fyrstu og vera þar fyrir neðan þó að menn sjá kannski ekki að þetta lýsi í eftir deild. Nei, nákvæmlega, sem sagt að það er ágætt að hafa í annari deild en það væri þægilegast fyrir bara fyrir bæði Keflavík og Njarðvík að vera með fínasta liði fyrstu deild upp á að geta verið að svona í hálfpartinn með í útungunarstarfsemi fyrir þá efstu deildarfélög og við í dag vorum við með stráka sem hafi sem sagt eru með láni og Keflavík og annað og þetta svona samstarf sem var að byrja í sumar og við erum að þróa með okkur og við náðum svona betri tökum að því svona setnipartin í sumar og þetta er gaman og maður finnur að strákar og öðrum flokki sem eru að fá svona verkefni og hæfi þeir eru að njóta sín, finnst gaman og að ég held að bæði fél og syns, sé að njóta góðs að þessu og mér finnst þetta skrefi rétt átt og vonandi hérna svo sér maður kannski vonandi fleiri leikmenn fyrta mína leið að klára kannski ferilinn að geta tekið skref niður á við hvort sem það er þá í fyrstu aðradeild með þessu félagi og hitt þá unga og upprennandi leikmenn sem að spila vonandi með Keflavík og geta hérna deilt reynslu og miðla reynslu til þeirra og hérna þannig að þetta er vonandi samstarf sem á eftir að vera lengi í gangi. Já, þannig að þú ert mjög ánægður með það. Já, svona fyrst árið þá er ég virkilega ánægður og þetta náttúrulega tók pínu tíma að svona að bara að fyrir alla aðalega að skilja bæði okkur hérna í Njarðvík og náttúrulega Keflvíkinga og bæði svona sérstaklega leikmenn, þjálfara, stjórnarmenn og allt þetta tók svona nokkra mánuði í svona aðlögun. Við vorum svona eins og leikskólabörn í byrjun að venjast því að hvernig ætti að hafa þetta. En það svona náði smá jafnvæg á þetta miðbik sumars þegar seinni félagsskiptaglugginn opnaði og ég virkilega svona ánægð hvernig til tókst og nú þurfum við bara næstu 2 vikum eitthvað hlutis að setja stíðu hvað má betur fara og hvað má laga og fara bara í reyni betra samstarfa því að við erum með frábæra aðstöðu sem félaginn í höllinni og þannig að við höfum nýtt þetta alveg saman betur og vonandi verður það bara áfram. Verður þú áfram að sparka boltanum? Það er alltaf síðasta snertingin í dag var markana, það er svona kannski stemning að hætta ferilinn bara á að skora mark en maður veit aldrei, mér bara leið virkilega vel í sumar og strákanir hérna í Njarðvík og fólki hérna tók virkilega vel á móti mér þannig að ég veit það ekki, ég fann aðeins gleðan í, ég var orðinn virkilega þreyttur í fyrra og þegar svona tók ég þetta skref að fara svona að stíga niður og hæja á mínu ferli en ég veit ekki, mér finnst virkilega gaman að spila fótbolta núna og ég verði eiginlega bara að þakka strákunum fyrir að hafa fundið þessa gleði hjá mér aftur og nú er aldrei að vita hvað gerist,
ég allan ekki með leiða að þreytu eftir tímabil núna eins og ég hef stundum verið og mér finnst hérna ég vilja hafa svona 5-6 leiki viðbót í hérna á sumrinu en þetta búið að gaman ég veit ekki hvað gerist Þjálfara staðan laus Þjálfara staðan laus ja það ég veit ekki Já já það hérna jó hún laus og hérna það verður að koma ljóska verður og hérna það eins og ég líður vel hérna og ég hérna ég hugsa ég verði eitthvað tengdur viðlóandi hérna starfið áfram en í hvað mynd þá eftir að koma ljós